Primeiru-Ministru husu emprezáriu nasionál atu esplora oportunidade negósiu no harii rede investimentu foun. Liuhusi diskursu iha abertura Dili International Trade Expo tinan 2025, Kinta ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão konsidera espozisaun ne'e nu'udar oportunidade di'ak ba setór privadu nasionál sira atu kontinua aprende no partilla esperiénsia ne'ebé iha, konsolida nafatin kooperasaun sira ne'ebé iha, no esplora oportunidade negósiu no harii redes investimentu foun. Tanba tuir xefe governu, papél setór privadu importante tebes iha dezenvolvimentu país. The Expo is an opportunity for Timor-Leste entrepreneurs, small and medium-sized business, to share and learn from each other. It is an opportunity to demonstrate innovations, culture, and technology. And it is an opportunity to foster collaboration across various sectors. The Expo showcases some of the great products Timor-Leste is producing and exporting to the world, even in a small quantity. Our award-winning, the best coffee of the world, the best. We don't discuss. Our coffee is the best. And alcoholic spirit drinks, organic salt and chocolate, our pottery, handcrafts, and traditional clothing. It is a celebration of the incredible creativity and determination of our people. The Expo is also a place for national and international companies to meet, explore business opportunities, and build new networks for investment. Iha okaziaun ne'e, Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste agradese ba governu ne'ebé mak lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé mak servisu hamutuk ho di'ak hodi realiza espozisaun internasionál ne'e. Este esforço conjunto representa a síntese de uma parceria público-privada que desejamos ver fortalecida ano após ano. A presença de empresários nacionais evidencia o nosso compromisso com o desenvolvimento sustentável, com empregos qualificados e com a diversificação da nossa economia. Manifesta-se, assim, o nosso empenho em criar condições que favorecem a resiliência empresarial, a inovação e a criação de valor para a comunidade. Agradecemos aos empresários locais pela resiliência, pela capacidade de adaptação e pela vontade de partilhar conhecimentos, experiência e oportunidades, fortalecendo o tecido económico do nosso país. Agradecimento aos parceiros regionais e internacionais. É com particular apreço que reconhecemos as nossas organizações empresariais amigas, vizinhas, Kadin Indonésia, Brunei, IPIN de Macau e também a delegação da China. A colaboração com estas entidades fortalece o nosso ecossistema, abre perspetivas de investimento, facilita o intercâmbio de tecnologias, marcas e redes de distribuição e promove a convergência de interesses entre os nossos mercados. Aos empresários nacionais, aproveitem esse espaço para firmar parcerias estratégicas, explorar cadeias de fornecimento mais eficiente e diversificar o portfólio de produtos nacionais. Agradeço a presença de todos e desejo que este Dili International Trade Expo 2025 se torne um marco que inaugure uma nova era de cooperação, prosperidade e desenvolvimento sustentável para o nosso país e para os nossos parceiros internacionais. Ministru Komérsiu Indústria mós hateten, espozisaun ne'e nu'udar momentu oportunu ba Timor-Leste atu promove produtu ne'ebé iha, nune'e mós hametin konektividade ho emprezáriu estranjeiru sira. 157 kompañia rai-laran ne'ebé maka ativu tebes, ke durante ida-ne'e ita halo akompañamentu, ita haree katak sira iha vontade ne'ebé maka maka'as para atu bele diversifika ita-nia ekonomia, diversifika ita-nia produtu i diversifika ita-nia negósiu. Tanba ne'e maka ita ko'alia ona kona-ba oinsá maka atu espande merkadu, oinsá mak atu bele konekta ita-nia emprezáriu sira-ne'e, oinsá mak ita bele loke Timor-Leste ho investimentu foun sira ne'ebé mak tama mai ne'e. Ne'ebé Expo ne'e hanesan plataforma ida di'ak ida para ita atu halo promosaun. Promosaun ba ita-nia produtu, promosaun ba potensialidade ekonómiku ne'ebé maka Timor-Leste iha. I oinsá maka Timor-Leste bele sai destinasaun atrativu ba investimentu diretu husi rai-liur. Iha International Trade Expo tinan 2025 ne'e, entidades husi rai-laran no rai-liur aprezenta mós produtu ne'ebé mak iha. Espozisaun internasionál ne'e hahú iha loron 28 fulan ne'e, no sei remata iha loron 1 fulan Setembru ne'e. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.